Þegar Steinþór var lítill byrjaði hann að safna. Krabbi. Og þegar hann var fullorðinn byrjaði hann að safna börnum. Ekki samt með Snjólögu. Hún ekki safnari. Og ekki krabbi. Og henni finnst erfitt að láta horfa á sig. Svo lítið pirribú. En hann hættur að safna börnum. Safna lundum í staðinn. Og vildar punktum hjá Sagaklöpp. Það er söfnum sem Snjólög kann að meta. Þú safnar vildarpunktum með Sagaklöpp. Njóttu þess. Æslandir.